Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngale ntlwa. He stabbed the other, both of them actually, and then one was slightly injured and the other unfortunately was fatally wounded. Luyaqhuba uphando emva kwesehlo sokusweleka kwamajoni amabini kwisiqubu somkhosi eMacadamia ngaseKomati Port eMpumalanga. Uzimbini apha ekhayeni ebeyi-breadwinner, ushiya abantwana abayi-4. Kubanjwe umngcwabo wokuqala wamaxhoba ezikhukhula ezintlithe ingingqi yaseMthatha neziphaluka namhlanje. Mandisibulisele kunemakhaya, khongozelani kaloku kuvimbe siniphathele wona ngokuhlwanje. Luyaqhuba uphando kulandela ukusweleka kwamalungu amabini omkhosi wokhuselo weli oku kusemva kwesiganeko sokuhlaba esehle kwisiqubu somkhosi eMacadamia eMpumalanga. Kutyholwa ngelithi elinye ilungu lihlabe oogxabalo kwabhubha elilodwa, omnye wonzakala, ukanti naye umenzi uye wabhubha emva kokonzakalisa. Isiganeko sokuhlaba esehle kwisiqubu somkhosi sishiye amajoni amabini edunduluzile. Ingxelo ihambisa ithi kuvumbuke ingxwabangxwaba ilungu le-SANDF lahlaba ogxabalo ababini. Omnye wasweleka kwindawo yexhwayelo logama omnye eye wonzakala. Emva koko imela uye wayijolisa kuye wanabela uqaqaqa. Allegedly, one of our members early in the morning decided to enter into a bungalow. They were full of soldiers there. He pulled a knife and threatened others. What then happened is that most of the members ran away. He then entered the bungalow, locked it up. Unfortunately, 2 of the members were still inside the bungalow. As he pulled a knife, he stabbed the other, both of them actually, and then one was slightly injured and the other unfortunately was fatally wounded. I-SANDF namapolisa asungule uphando ngokujikeleze esi siganeko. We are investigating a case of murder, an attempted murder, also an inquest after an incident that occurred at Macadamia base camp for SANDF, where they apparently, as police were told, that there's an alleged fight that occurred amongst individuals there, but investigation is still ongoing. Ijoni elonzakeleyo liyalulama isibhedlele. Abezempilo nabakwalizwi bomkhosi weli bathunyelwe kwesi siqubu somkhosi kuyokunika inkxaso amalungu achaphazelekileyo. Bekubanjwe inkonzo yomngcwabo yokuqala yamaxhoba ezikhukhula ihlasele indawo ezithile eMthatha eMpuma Koloni namhlanje. Usapho lwakwaGiwu lungcwabe intombi yalo eneminyaka engama-47, uGloria Zimbini Giwu, kunye nonyana wakho neminyaka eli-16. Sithetha nje bangaphaya kwama-92 abantu abaphulukene nobomi babo ngenxa yezikhukhula kule ngingqi. Izantyalantyala zemvula zishiye iintsapho zingenandawo zakuhlala kwindawo yaseMthatha naseGcuwa. Inani labantu abaswelekayo kule ntlekele lisame ku-92 nanjengoko kusakhangelwa eminye imizimba. Usapho lakwaGiwu lingcwabe intombi yalo kunye nomzukulwana nabasweleka ngexesha lezantyalantyala. Usapho luthi layifumana imizimba emva kweentsuku ezimbini. Limchaze Uzimbini njengomntu ebekuxhomekeke kuye. Uzimbini apha ekhayeni ebeyi-breadwinner, ushiya abantwana abayi-4, unomama notata. Ayikho enye income ezawungena, abantwana bebexhomekeke kuZimbini. Usapho lakwaGiwu luthi lunethemba lokuba zonke iintsapho ziza kuyifumana imizimba eyalahlekayo. Bandinewari aba bantwana bashiyekileyo uba bazawuqala phi badibanise nantoni ukuvusa ikhaya. Isihluphe kakhulu ke into eyenzekileyo, sawuthathisa ukuyilibala. Kodwa on the other hand, silikhaya sivelana kakhulu nabantu abaninzi abamizimba yabo engekafumaneki.
Abafundi bebephumile bezokuvalelisa kobe befunda naye. Ndithe kuyiva kwami kwakanele uba usulekile khangiqanekile ngevinyane because kwanele last week wayengumntu oyi-right because wayekhayisela uba uzohamba nefamily yakhe. So ngoku siyothi uba ukwanele ayibo uhambe namanzi because sasimnene uba uzozobhala thina esikolweni. Sihluphile ke ukuva kwethu ezindaba ngoba ezindaba zifika ngexesha lokubhala kwemviwo zakaJuni mid-year examinations. Kulindeleke ukuba nezinye izingcwabo zilandele kuba nezinye iintsapho sezikhululelwe imizimba. NdinguNomzwanele Mngoma, ndikwabhaca eMpuma Koloni. Usekela mphathiswa wesebe lezamanzi nogutyulo uSilo Seyhlolo uthi umyinge wama-78% ekhulwini wemizimveliso yokucoca amanzi ayisebenzi kakuhle Limpopo. uSeyhlolo uthi ukukhutshwa kwamanzi angacocwanga ngokugqibeleleyo kwimithombo yamanzi konyusa ixabiso lokucocwa kwamanzi kwanexabiso kubasebenzisi bamanzi. Ukuthethe oku ngethuba ityelele iphulo lamanzi kwilali yaseIsekeming ngaphandle kwase Giyani eLimpopo. Olutyelelo yinxalenye yokuzinikela kwesebe lokulungisa imeko yongcoliseko lwamanzi kunye nemingeni yokubonela ngamanzi. Iindawo ezisemantla kakhulu kunye nasemntla-mpuma weLimpopo ziqhelekile ukuba ngumqobethu kwaye zome nko. Yonke imithombo yamanzi esuka kumapitsi ukuya kwimithombo yendalo iba yimfuneko kubomi babantu. uSeyhlolo uthi ukungcoliseka kwemithombo yamanzi ngakumbi ngenxa yokungasebenzi kakuhle kogutyulo kwanemigodi engekho mthethweni kube ngumngeni. The biggest problem that we do have in the context of Limpopo is that 78% of their wastewater treatment works are critical and dysfunctional, meaning that they are as borne out really of the Green Drop report, just 31% of performance. This means that raw or partially treated sewage is going into our water resources, contaminating the water course, meaning that it will cost more to treat, it will cost more to sell in bulk. Iziko likarhulumente lamanzi iLepile Northern Water lithi lisebenzisana nabachaphazelekayo abafana noomasipala kunye necandelo labucala ukuqinisekisa ukuba abantu bayafikelela kumanzi acocekileyo nakhuselekileyo. We don't have a challenge of water. The dams are full, Nandoni, Duhop, all dams are full. It has been raining. The challenge we have is infrastructure. And as Lepelle, we are an entity that we are advocating for public-private partnership. We want to work with municipalities. Abahlali baseSekeming bathi abawafumani kakuhle amanzi. Eli phulo lasungulwa ngowayesakuba ngumphathiswa wezamanzi nogutyulo uLindiwe Sisulu kwiminyaka emihlanu yadlulayo. Kusenjalo uSeyhlolo uqale utyelelo lwakhe lokongamela kwidama iDoring Dry eMoggalakwane ngoLwesihlanu. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela ezindaba ku-SABC Plus ukanti kuphela nje kwazo uyakuzifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe liyaqhuba uphando kulandela ukusweleka kwamalungu amabini omkhosi wokhuselo weli. Oku kusemva kwesiganeko sokuhlaba esehle kwisigqubu somkhosi Macadamia eMpumalanga. Kutyholwa ngelithi elinye ilungu lihlabe oogqabalo kwabhubha elilodwa omnye wonzakala ukanti naye umenzi uye wabhubha emva kokonzakalisa. Usekela mphathiswa kwiofisi kamongameli uKenny Morolong umemelele ikhawuleze idlale indima yayo ingalo yomthetho ngakubabulali bentatheli uSibusiso Asirindlovu neqabane lakhe uZodwa Precious Mdlulu. uMorolong ebephakathi kwabazili kwinkonzo yomngcwabo kaNdlovu emahlabathini eMpumalanga namhlanje. Umndeni, abangani kanye nezihlobo uhulumeni bebezothi indlelanhle kulolu qoqo lentatheli uSibusiso Ndlovu. Ngemva kwezinyanga eziningi engaziwa ukuthi ukuphi, umndeni wakhe uthi ukutholakala kwamathambo akhe kuzokuletha ukuthula.
at least ngoba sewuthola sithe vele nasithola umfowethu hayi sasizosesingcono because besolo sidonsa nzima ukuthi kwenzakalani kahle kahle kuyena. So njengoba manje simtholile siyomgcwaba at least manje sothola neclosure. Laba bebesebenza naye uNdlovu bamkhumbula kakhulu. When I met him as just a guy that went to do auditions, and after he asked me, Hore, is that all you can do now? And I was like, no, I can do better. He's like, Nyabona, you're not giving it your best. And he's just a person who always wanted things to get done and to be done right. Inhlangano yeNtatheli National Press Club ithi izomkhumbula kakhulu uNdlovu futhi izokwenza isiqiniseko sokuthi iqhaza lakhe alibaleki. The Press Club is going to start an award, a community journalism award, which will be part of the annual award ceremony. That's the announcement that was made even on Wednesday by the National Press Club itself. Iphini likaNgqongqoshe ofisi likaMengameli uKenny Morolong uthi ke kumele kusheshiswe bajeze abasolwa kulokhu. The criminal justice system must continue to be strengthened. I mean, one of the accused is on parole. He had been convicted on 2 counts of rape. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngoMhlanga eMpumalanga. Umbutho iMK Party ubhengeze amagama angamalungu alithoba ayokumela lo mbutho eParlamente kwaye kulindeleke ukuba lamalungu afungiswe kule veki siyakubo. Ukanti iMK Party ithi lamalungu matsha aza kungena kwizikhewu ezishiywe ngamalungu eliqela kwaye igama lalowo besakuba ngusosiba jikelele weMK Party uFloyd Shivambu alikho kuluhlu lwamalungu eliqela atyalwe eParlamente. Ngusosiba jikelele weMK Party umnumzana Floyd Shivambu akekho kuluhlu lwamalungu eMK Party aza kufungiswa eParlamente kule veki siya kuyo. Nangona inkokheli zeMK Party bezibhengeze ukuba ukaShivambu ususiwe njengososiba jikelele walombutho ngelithi uza kutyalwa eParlamente. Ukanti lo mbutho awukaveli kwakho ukuzokucacisa ngekamva likaShivambu emva kokuba umnumzana Shivambu ebambe inkomfa kunye nentatheli ephawula ukuba uselilungu le-MK Party kwaye uza kubamba ingxoxo kunye namaqumrhu ohlukeneyo ngelokufumanisa ukuba eli loMzantsi Afrika liyalidinga kusini na elinye iqela lezopolitiko. Lamalungu matsha aquka ubesakuba lilungu le-EFF uKhanyisile Litchfield, uLungisani Shangase, uBhekumdeni Mtolo, uZibuse Cele, uSiphetho Mkhize, uPhilasande Mkhize, uGift Mutawung kunye noNoma Buthelezi. Kulindeleke ukuba lamalungu matsha afungiswe ngoLwesithathu. Ingxenye yolutsha lwaseKimberley ityalwe kwizikolo ezahlukeneyo kumanyathelo wesebe lezomfundo lokuza nenguqu kwintswela-ngqesho. Bangaphaya kwama-480 lwabantu abatsha abatyalwe kwizikolo ezahlukeneyo zephondo lwaseMntla Koloni. Oneminyaka ingama-25 uCunita Katembo inxalenye yephulo lokuqubisana nentswela-ngqesho yesebe lemfundo esiseko. Sele kuqenqgeleke iminyaka emihlanu Katembo osuka ePlatfontein kufuphi naseKimberley emokamokana nomnqantsa wokungabi namsebenzi. Kambe ke ekusokoleni kwintsunguzi yentswela-ngqesho yeli elithe izinga layo laqatsela ngomyinge ka-9.2% ukuya kuma kumyinge ka-46.1% kwikota yokuqala yalo nyaka ka-2025 kwabaphakathi kweminyaka eli-15 nengama-34. uKatembo uthe eli kroba lithetha ithemba noko. This program has changed my life. I have been 5 years unemployed, just at home, and I want to further study. I don't want to sit at home anymore. Lo gama eliphulo licwangcise ukutyala abantu abatsha kwizikolo ezingaphaya kwama-550 bombo zone zeliphondo njengabancedisi babafundisi-ntsapho nakweminye imicimbi yezikolo. Le nkqubo iza kuthabatha iinyanga ezintandathu iqala kule yeSilimela ukutsho uJune. For me personally, it helps me
because I can take care of my daughter now. This program going to change my life because where I live at my household, we're only using that old grants money. So this program will help me when I get my salary. I'll also provide in the household. Kananjalo isebe lezemfundo laseMntla-Koloni lithi lamathuba engqesho olutsha aza kukhawulelana nokuzinza kwenkqubo yokufunda nokufundisa. Not only a job opportunity for 6 months, it's an exposure to an education system where a young person can make up his or her mind whether to take up this education as a career, but also to play a meaningful role in terms of ensuring that the system is stable. Ukanti ke nanjengoko ababasaze ngobuso elizweni beqalisa ihambo yabo yengqesho, umphathiswa uFoslo ubethelele ngelithi nokuba inkali xingetyeni ngokwezezimali belisebe abayikurhoxisa abafundisi ntsapho abangaphaya kwama600. Abaququzeleli bephulo elaziwa ngeKeep Cape Town Warm bathi banethemba lokuba eliphulo liza kuba lulutho kwiimpula zikaLjaca kweli xesha lasebusika. Eliphulo laqalwa kwiminyaka eli-15 edlulileyo sisikhululo sikanomathotholo se-SABC iGood Hope FM ngobambiswano nombutho ongajonganga nzuzo iCommunity Chest. Kule minyaka idlulileyo iqokelele amawaka engubo nokutya ukuxhasa abantu abangathathi ntweni. Laziwa njengegwiba kwabo bangathathi ntweni, iphulo eKeep Cape Town Warm sele lincede imibutho emininzi eNtshona Koloni engenzi nzuzo ebonelela ngoncedo kwabo batsala nzima. Kulo nyaka umbutho iCommunity Chest ubinze ngesixamali esimalunga R100,000 ukunceda nezinye iindawo zeliphondo. Ukanti kunyaka opheleyo abemi baseKapa banikela ngeemveliso zokutya ezingaphaya kwama5,000, ingubo ezili1,400, ndawonye neebheki zempahla ezingama47. We have several other campaigns where we involve even more vulnerable people. But what we do when we find a vulnerable community, we try and bring them on board and try and regulate them and make sure that they comply with the regulations. Imibutho eza kuthi ixhamle kweliphulo ivakalise umbulelo ongazenzisiyo, isithi uncedo eza kulizuza luza kuncedisana nenzame zawo zokunceda abanye abantu, ingakumbi ngexesha lobusika. Imalunga nama40 imibutho engenzi nzuzo eza kuthi ixhamle. We do know that we are heading into, if not already in one of the coldest winters, being forecasted, and we've got a lot of new beneficiaries this year. We know that the warm blankets are going to make such a difference. In the type of work that we do, we never have enough of everything. There are ongoing needs because children come in and children leave. What I see around me today, it's going to warm their tummies, it's going to warm their beds. iCommunity Chest ithi unikezelo ngokusesikweni lwezinto ekuthe kwabinzwa ngazo luza kuqhutywa kweziveki zizayo. Ndingu-Andile Mbanja weendaba ze-SABC eKapa. Okungapheliyo kuyahlola side siphinde sidibane kwixesha elizayo. Kamnandi mawethu.